jotono sari kaham belekhen khatungmani bisingtui tini salkedek mani yagulo tei kaisa video norok ni bagi tubui faikya tini ni video hingke second semester kok borok elective subject nahari porinai rok ni bagui au norok soino khanaga second semester poriui tongnai kok borok elective naharnai rok ni bagui jongo semester o nugui mano bebak no koklop banyo beskang ni amjuk mungo painai aboni bagui sini syllabus o khajak ni bisingo ang jotono kaisa kaile ang tui khursalia tamni hingkai sekangni video no sajak tongo sini second semester o tamo syllabus tong tai abono seinai sabo abo tongo aboni bagui tini ni wokhai beskangni final amjok mungo tamo rok porikha khaiba common klai man ang abono se norok pornai rok ni thaniwo idea kaisa rnani bagui ang phayo जों तुमनो last year ni question rok bai जों तुमung sursai nai khan kakai जों o 2023 ni second semester ni amjok mungo unit 1 no porinani nangsuk mani hingkai ani wansuk mani tei abo unit 1 ni Ram Soroni lamau faidi koklop kaisa Kumud Ranjan Debormani naisingma koklop kaisa obono seng kaham ke nailai porilai malai kaisao tamni bagi hingkai nini donggoino ringdi koklop bai ogo sakri ni nukhung bongsi thakurni donggoino ringdi tai Jugendra Chandra Debormani ogo sakri ni nukhung abo thangnai 2022 o phaithangjak aboni bagui o bisiwo lamao phaidi koklop bai naisingma koklop o thaini belekino important cook ani ang wansugo aboni bagui norok o naisingma koklop tei kaisa kai o lamao phaidi koklop norok o kanino kaham ke bisingo habui kok thaino buji sugui porinani bagui saitokdi tei kaisa hanke unit 2 o abokai Nanda Kumar Deborma besijak koklop simaleng sakao holongni khum tei kaisa Chandrakanta Murasing bai sijak haping gairingo si buksaringo o koklop thanino unit 2 ni bagui poridi khaklayo o kaini bisingo no kaisa norokni final exam klai thangana unit 3 o phirogi phaidi koklop thaisano abo Sunacharan Debormani khamai kokthai lobui sijak rsamung koklop oroni o जों podo nangmani rok nei ang wansuk mani khai Sunacharan Deborma bihik bai khibi klangjak mani ulo bo bihik ni naithok goron no tui bo haike surjaka o je non screen no ang je sei punuk mani obono ruksawi norok poridi tai abono kadai जों nugui mano oro bini imang nukmani kogrok tongo bihik no khamai kokthai kholi resap mani rok tongo dal bidal kokthai kholjak tongo arni bisingo जों o koklop tamono sananai bobo hai khamani koklop जों abono porikhe jawo nini unit 4 o hangkai Poncharam Riang bai sijak aisukni sari koklop
tei thaisa hangkai nini anggo nobo kisur jamatia bai sijak asaima ha ok koglop thaini unit 4 naji ponjoramdi ani aisukni sari nobo kisur jamatiani asaima ha ok koglop thaini bisingono sini bwskangni final exam o common rok klai thangano hne ang kha khlaio tai obnotiyei ekdom mansugya rok nui tongkhangkai ebaka seinyani palmai rok nui tongkhangkai to norok krung hordi ang bai ang norok no bobo haike subai man ang sai jogano tai abo haike no ang khanani salobo ang te kaisa norok ni koklop ni bisingono kaisa topic no tubui ang phayano norok kahamkai srunglaidi number rok kahamkai tlanglaidi tai bujima bo kahamkai khlailaidi tai usa paithak mutu kharna musungo unit 1 ni naisingma tai lamao phaidi unit 2 ni simalung sakao holongni khum hapingai ringo sibuksa ringo unit 3 ni phirogi phaidi koglopni sunasaron bihikni naithogor no bobo haike kokthai bai sosre phunuka tai aroni no kaisa kaini kokbutang rok phono phaimano abono rok koklop no kam kaima bujinai unit 4 hangkai aisukni sari te kaisa hangkai asaima ha o koklop rok no norok kaham kai nai thangi ma hangkai srai mungsa kebeng ungkri norok buji thangana ne akha khlayo norok obno kaham kai pordi tei kaisa ke jung o second semester ni syllabus bisingo tongmani joto koglop rok mukosto podui nakhe beles asugo tai mukosto maya hangkai abo waire wai reading ruwi sengabno bujisugi nawi mankhe sawo tamni bagi hingkai joto unit nino unit thigui 2 marks ni botoma ba thaiba le question phayo 2 marks ni khlai hangkai charte unit ni hangkai ba 20 ta question ba thaisa thani hoito okuluk baskang ngi mano tamkai thaibrui eba thaiba joto unit ni no phayo ga question phaima rok ni bisingo seng tumungno kaham ke bisingo kisa wan sugui naikhan ke kokbutang phayo a kokbutang bo koglom ni naharjakha seinai sabo niake bo bisibo seijak abo haike question phayo niake bate kaisa phaimano o koglom no seinai sabo bo bijabo seijakha abono seinai sabo abo haike question rok ango abon bagai besingni betang phaifano a betang rokno nung soi khlaiei nung abono phirok mung rui manani nanga target ma tongnai gaboni bagi jora tau bo tongkho jung kokbrok nanai rok ni bisingo amani kok bai porima ba kebang kisan number kebang telangna musungo kha bo khamo tamni ke kebang ma borok rok kokbrok subject o back paper manjak belai keno bango abo sakales lekha baya kaisa college o aboni bagino o back paper rok manani katinani tai jotno slide number kebang kai tlangei kubun subject tongmani rok abono kaham kai o subject bai phano taisa dumsa jagei kasana thanga kai o semester number tisna blekhe laikugo tamni bagi hingke second semester ni o syllabus belai kisisa unit 1 o thaibri kobita unit 2 o thaibri unit 3 o thaisa unit 4 o thaibri bebagai 13 ta kobita se sung bebagai 13 ta kobita se pornani nango aboni bagai o semester o be number belekhe tisna klaihini ang khaklayo kokbrok subject elective abon bagai norok porde je ang thasingo samani rok joto kogloblo sung pasuli porikha gai number norok tisajak thaniwo norok dumsajak thaniwo norok abo number kaham manano aboni bagai asuk jora rokno maganang khibiyawi mansang jordi samgo thepana bagi saitokdi
যত জরাও পরিতমান নাইয়া tamne kubun subject pore nangmaba aboni bagai jora mangkhaken sarapsa kobrok nadi asat kubun subject pore nangma haike asat porsugi tongan nangya tamne hembasa waisa wani naima bisintunya buji bo thango abon bagi sang sanan mosungo